Kalau saya bilang ini anjing mix golden, apakah kamu percaya dan tertarik untuk membeli? ini sekilas memang mirip golden mungkin teman-teman juga mengira i kalau saya bilang ini mix golden mungkin ada sebagian yang percaya tapi percayalah ini hanya anjing kampung turunan anjing kampung asli jadi jantannya anjing kampung betinanya pun juga anjing kampung nah saya ingin share tentang tips beli anjing baru yaitu anjing mix entah itu anjing mix golden anjing mix pitbull anjing mix rottweiler anjing mix husky anjing mix apalagi ya uh, pudel anjing mix shih tzu anjing mix tackle dan anjing mix lainnya jadi banyak sekali uh, di media online maupun yang offline. Jadi kalau teman-teman apa namanya membeli anjing itu banyak yang jualan, ah ini anjing mix golden, ini anjing kampung mix rottweiler. Ini punya saya anjing mix husky. Punya saya anjing kampung mix doberman atau anjing herder mix anjing eh uh, rottweiler nah, itu jangan mudah percaya kenapa karena menyilangkan anjing itu pertama sangat-sangatlah susah enggak semua anjing ras-ras uh, tertentu misal anjing rottweiler dengan anjing kampung anjing pitbull dengan anjing apa doberman itu nggak selalu mereka itu mau kawin jadi untuk teman-teman yang mau beli anjing baru itu oh apa namanya pertama yang harus teman-teman cari tahu adalah profil pemilik anjingnya itu yang pertama yang kedua itu usahakan teman-teman uh, apa namanya kalau kalau beli anjing itu tahu jantan dan induknya kalau misalnya beli anjing online itu tahu jantannya yang ini oh yang betinanya yang ini terus foto men, yang pas menyusuinya itu saat ini jadi terpercaya kalau misalnya anak teman-teman eh, beli anjing anakan itu nanti gedenya itu bener-bener itu mix oh ini mix jadi hasilnya seperti ini ini pure asli hasilnya seperti ini jadi tidak gampang tertipu karena apa karena banyak kejadian jadi yang saya ikuti di grup online Facebook itu jual ada yang jual anjing um, yang beli anjing itu bilangnya si penjual ini mix golden ini mix Golden dan anjing kampung, nah ternyata setelah besarnya itu pure anjing kampung. Tips yang ketiga yaitu kenali karakter anjing yang mau kamu beli. Jadi hampir semua penjual itu pasti dia apa namanya e, ngomong bahwa karakter ini cocok untuk Anda beli tuan kayak gitu. Jadi jadi kalau misal e, jenis anjingnya karakternya galak itu kemungkinan anjingnya juga galak atau Anj karakter anjingnya itu sifatnya senang bermain, pasti anjingnya juga senang bermain. Tips yang keempat yaitu garansi, jadi pastikan untuk teman-teman yang mau membeli anjing baru itu dapat garansi dari penjual. Nah, ini kenapa? Jadi, kalau semisal ada, kenapa-kenapa dengan anjingnya itu. Teman-teman yang baru beli bisa mengklaim garansi tersebut. Nah, hati-hati kalau misal penjual tidak berani memberi garansi, karena apa? Bisa jadi ada masalah pada anjing tersebut. Tips yang kelima yaitu untuk teman-teman mungkin yang sering beli anjing online itu kenali dulu penjualnya atau breedernya. Lebih baik langsung ke breeder atau peternak itu rata-rata terpercaya. Nah, untuk yang penjual-penjual yang misal apa pasang foto atau cuma pasang video, nah itu hati-hati kalau misalnya akunnya itu tidak terpercaya tidak artinya apa ya? Tid ragu-ragu lah jadi profilnya itu tidak meyakinkan karena apa e, banyak juga e, penipu itu yang jualan anjing bikin akun terus pakai video video orang lain itu banyak sekali nah hati-hati ya teman-teman agar tidak kena tipu yang terakhir yaitu jangan kebawa nafsu. <laughs> Jadi gini, uh, mungkin teman-teman ketika melihat anjing ini, wah ini bagus ya kayak saya pengen anjing ini. Nah itu jangan terburu nafsu, pengen beli anjing ini terus langsung transfer nanti ternyata kena tipu. <laughs> Jadi demikian tips-tipsnya, jangan sampai terbawa nafsu, pengen beli anjing tapi ternyata kena tipu ya. <laughs> Jadi begitu tips-tipsnya, kenali anjingnya, kenali breedernya kenali induk dan jantannya, ee, pastikan tahu. Foto-foto atau video saat menyusuinya, atau kalau yang anjing mix, ya tahu. Jantannya ini mix ras apa, terus betinanya ras apa, kayak gitu ya. Jadi, agar teman-teman tidak kena tipu dan menyesal di kemudian harinya, begitu. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya, terima kasih.